Oye, pero díganme qué les muestro, qué quieren Queremos ver que acá, nos en muestres, este centro ¿sabes comercial, qué? en Estación Pero detente, Central. detente ahí, detente. Detén la cámara, deténgase todo. Detente. Stop. Karim, queremos que nos muestres tu corazón. Tengo. Quiero que nos muestres tu corazón en un día especial. No tengo. Ay, Karim, no me vengas a mí con esas cosas. Si tú tienes tu corazoncito, ¿con quién vas a pasar esta noche tan importante? Roto. ¿Roto? Lo tengo roto. Bueno, la Natacha es enfermera y te lo puede reparar. La Natacha es enfermera y te lo puede reparar. No la Natacha. moleste. Mira, acá tienes un hombre que tiene el corazón No la roto, molestes, una mujer José, soltera, dos personas Dos jóvenes. más dos, dices tú. Claro. Karim, ¿por qué tiene el corazón roto? Sí. Oye, ¿le puedo llevar un peluche a Natacha? Un Ya. capibara, ¡Ay, sí! Trae A un ver. capibara. Un capibara. pues. Le llevo... Mira, Natacha. A Este capibara versión hamburguesa Me encanta. es para ti. Capibara. Es que José tiene un baile para esta canción. Aquí hay uno comiendo chicle, mira. Algo. Mira. Este está comiendo chicle. ¿En serio? Yo creo que si alguien me regala una capibara, conquista mi corazón.